apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yaya Jamile onde-onde yang cantik jelite. Teman-teman, tadi pagi seperti biasa dia di minggu pagi Yaya jalan-jalan sama Bang Baron ke pasar kaget. Ketemu banyak bener onde-onde teman-teman. Penasaran pan? Just lihat aja nih videonya. Teman-teman, seperti biasa nih teman-teman, di minggu pagi ini Ayah mau jalan-jalan pagi nih teman-teman ke pasar kaget. Wih, no rame bener ya teman-teman. Aduh, udah rame bener. Ah, ini teman-teman nih, sembari kita nyari ondel-ondelnya. Ah, di mana ya ondel-ondel ya? Kayaknya tadi padahal Ayah denger suaranya. Ya, cari dulu teman-teman. Ih, rame bener di sini teman-teman. Banyak yang jualan. Bang, daster Ayah udah pada robek, beli dulu ngapain yuk ah. Ayo untuk punya duit beli ah. Ini asem banget tapi jangan goyang-goyang. Iya dah. Ini Jamile. Bang, kayaknya Ayah udah denger dah suara ondel-ondel dah. Bukan, itu suara tukang cilok. Ah, tukang cilok bang. Ngomongin cilok Ayah pengen beli bang. Ya kagak, jajan mulu udah gendut juga. Ayah langsing begini bilang gendut lagi. Jamile. Bang, sebelah sono. Mana bang? Oh, no, di dalam taman Mana? Mana sih? Oh, no. Aduh, belum ngeliat nih. Teman-teman udah lihat belum ya? Bang, mana? Oh, iya. No, dia no. Ayo lihat no. No, dia no. Oh, teman-teman ada ondel-ondel. Ada ondel-ondel no. No, dia no. No. Lagi ngapain dia di sana, Bang? Tahu dia masih bengong-bengong gitu, kesian. Oh, kita samperin, Bang. Bentaran aja Jamile, kesianan, biarin bengong dulu. Biarin bengong. Iya. Jamile ada ondel-ondel. Mana? Oh, iya no. Jumpa sana. Oh, iya, bener. Siapa ya Jamile? Kenapa, Bang? Paulan apa pos apa tuh? Pos siapa? Emang Bang pompo ya? Ayo kirain abang-abang. Kita mintain rambutnya yuk satu. Nyok. Minta rambutnya ah. Nah dia nih. Halo, Po. Po. Oi. Ya, dia kagak ngeliat kita, Bang. Malah ngelongok sono. Ngapain ya ondel-ondel ya? Kasih duit, Bang. Sini, Bang. Ini mau kasih duit, mau minta rambutnya ya. Mau minta rambutnya. Ya udah dah. Ini kenapa kagak nengok sini dah ondel-ondel. Nih, Pak, bisa kagak, Pak? Iya. Minta rambutnya dong. Minta rambutnya dong. Boleh nggak? Minta rambutnya. Rambut. Ambil sebiji dah ya. Iya. Dapat kita Bang rambut ondel-ondel. Nih, lagi tuh duitnya. Aduh, susah bener videonya.